Tapi sungguahpun Angku Datuak surang nan tasabuik namo, taimbau digala, sarapek ka mangkek sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Kampuang nan bajerong, padang nan bapuak, karik jo baiak ipa jo bisan, simpang balahan kuduang karetan. Urang sumando sarato anak nan babako, guru-guru pun samo sakali. Tatapek kato talimpah parundiangan ka mangkek Angku Datuak. Baa kini jikok nan di ambo, adi lai ka badalia kato lai ka mambisa, apo bana lah misalnyo, baumpamo urang maningkek janjang. Dari satingkek andak ka duo tingkek, dari duo andak ka tigo tingkek. Baa tantang nan partamo jo kaduo, kok karandak lah buliah, pintak lah balaku. Alah kito istirahatin pulo parundiangan tantang itu. Baa kini nyo lai di tingkek tantang nan katigo, dek karano ado juo takana di ati, takilan di pikiran. Malah ruponyo, kandak ati indak tatakanan, kandak mato indak tapiciangan, tayang-ayang di udaro, tapuang-apuang dalam lautan. Mamutiah cando lari bantiang, masuak ka olo ka Banda Mua, lalu manyisi ka Pulau Gasan. Tadayuah cando dikanali, nampak lai ranah ulak karang. Nak duo pantun sairiang, iliakan sawah di alai, mudiakkan sawah di olo, maniti di pamatang panjang, di bawahnyo panto nan baroyo. Iyo banyak siriah nan di balai, marabak pinang di bangkanyo, salipik sajo dibawo pulang. Kini siriah alah baguntiang, alah baguluang, talatak dalam kampi siriah. Pihak kampi siriah nan tatatiang, baisi siriah sarato jo alaiknyo. Pintak karandak dari ambo, kok siriah dicabiak, pinang digatok, gambia dipipia, sadah dipalik, santo dijujuik. Bamasak andaknyo sikapui surang. Labiah dari sikapui rancak bana, karandak buliah pintak balaku. Sakian bana Angku Datuak.